Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Wa salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd, faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Sadaqallahul azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qauli. Puji serta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana oleh Allah nyang mantong geubri keuseumpatan terhadap kita semua, sehingga ka troh lom geutanyoe bak malam perpisahan nyang buat sementara waktu, nyang ka dapat berhadir bersama-sama dalam kapal Safinatul Mahsyar ini. Mudah-mudahan sebagaimana nibak malam nyang berbahagia nyoe ka meusapat lam kapal Safinatul Mahsyar nyang geunahkodai oleh Al-Mukarram Abu geutanyoe bersama, nyang kru-kru kapainya kamoe dewan guru, nyang selaku peunumpang geutanyoe mandum aneuëk kamoe. Mudah-mudahan sebagaimana ka meusapat bak malam nyoe, beumeusapat juga singoh di padang mahsyar lam kapal nyang geunahkodai oleh Al-Mukarram Abu geutanyoe bersama. Kemudian rahmat dan kesejahteraan talakée bak Allah selalu geulimpahkan kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Pula kepada tabi' tabi' tabi'in, ulama yang mutaqaddimin dan ulama yang mutaakhirin, dan sampai troh ulama nyang mantong na sidroe sapat teuk di ateueh peurmukaan bumoe Allah nyoe. Hana tuwoe cot cit kata-kata takzim, penghormatan kamoe setinggi-tingginya kepada Al-Mukarram Abu sekeluarga. Geutanyoe lakée bak Allah selalu panjangkan umur Abu, diberikan kesehatan, dilimpahkan rahmat dan nikmat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Juga kepada Walid, geutanyoe lakée beuluwah kubu, dijadikan kuburnya sebuah kebun daripada kebun surga. Dan juga kepada Umi Walid serta keluarga, juga talakée bak Allah meulimpahkan selalu rahmatnya. Juga kata-kata takzim penghormatan kepada Ketua Umum serta keluarga, Wakil Ketua Umum serta keluarga, dan juga kepada ketua-ketua seksi beserta anggotanya sekeluarga, dan juga khususnya kepada seluruh dewan-dewan guru dan ureuëng balée Abu. Dan teristimewa kata-kata mahabbah kami kepada santriwan yang masih sudi kiranya menimba ilmu dalam dayah tercinta ini. Jadi, bak malam nyang berbahagia nyoe, deungon hana tasangka-sangka, ka troh lom geutanyoe bak malam perpisahan. Nyoe mungkin taharap perpisahan buat sementara waktu, bukanlah perpisahan yang buat selamanya. Ada tiep-tiep na perjumpaan, pertemuan, pasti ada perpisahan. Nyoe mulai geutanyoe tabalek uroe nyan lheueh uroe raya puasa takheun. Nyoe sampai troh malam nyoe malam perpisahan. Nyoe mandum geutanyoe ka lheueh geutanyoe lakukan apa saja selama berada dalam dayah. Ka lheueh tapeubuet dumpeue, Na nyang yakin, na nyang hana yakin lalée. Na nyang patuh, na nyang tungang. Ka lheueh mandum. Na ureuëng nyang taat, sunggoh ibadat, sunggoh beuramal, na nyang hana. Mandum ka lheueh. Nyoe mandum tapeurasakan lé geutanyoe maséng-maséng pribadi kita sendiri. Geutanyoe peurasakan ho roh lôn. Nyoe kheueh masa-masa kita introspeksi diri. Ke mana aku? Peue roh lam yakin, adakala roh lam tungang. Ke mana aku? Peue roh lam patuh, adakala lam tungang. Ke mana aku? Peue roh lam keubaikan, lam beuramal seulalu, adakala hana. Nyoe ka na jawabannya pada diri kita sendiri. Ingat nyang inti pokok, nyang tujuan geutanyoe dari gampông tajak keunoe u dayah hanyalah tujuan semata-mata untuk mencari ilmu yang geuridai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lheueh ka na iéleumé beudôh taamai. Óh lheueh nyan ka seb keudroe, geutanyoe ka mampu keudroe, nyang tujuan lom untuk peugah keu gob lom. Nyan inti pokok. Mak untuk meureumpok iéleumé nyoe, kiban ék jeuet meunan-meunan? Nyoe sudah barang tentu ada persyaratan-persyaratannya. Ada kunci-kunci kesuksesannya dalam menuntut ilmu. Nyoe mungkin nyang yakin-yakin ka na, mungkin nyang mendapat juara. Nyang goh-goh lom, nyang mungkin goh na persyaratan-persyaratan lom. Teuma teuingat ulôn tuan na persyaratan-persyaratan geupeugah lé imum geutanyoe, Imum Syafi'i. Hana salah ulôn tuan, lam kitab Tafsir Sawi na geukheun syair inan lé Imum Syafi'i, nyang maknanya leubeh kureueng meunoe inan. Wahai ureuëng nyang meununtut, cara tabeuet nam peukara. Peutama phon beuceureudik, keudua ék meuulang gata. Teuma nyang keulhèe beuna pikeran, keupeuet hai rakan beuna beulanja. Teuma nyang keulimong cit ka meuteuntèe, peutunyok gurèe patéh lé gata. Teuma nyang keunam beupanjang zamon, yue gohlom meuteumeung bèk dilèe gisa. Teuma nyang keunam beupanjang masa, yue gohlom meuteumé bèk dilèe gisa. Nyan meunan leubeh kureueng makna. Kunci keberhasilan dalam menuntut ilmu nam peukara geupeugah. Nyang takalon na bak geutanyoe. Nyang peutama beuceureudik, beucarông geutanyoe. Ha, beuteuga IQ. Teuma teungku carông nyan kon karunia Allah. Beutôi. Carông itu nyang geujok lé Allah keupada sidroe-droe ureuëng, karunia Allah. Tapi ingat, manusia tersebut empat pembagian. Nyang peutama na modern ureuëng carông gobnyan, óh lheueh carông yakin lom. Nyan nomor satu. Di sampéng carông, ceureudik, yakin, nomor satu. Nyang keudua na ureuëng hana carông, biasa saja tapi yakin. Nomor dua. Nyang keulhèe carông tapi hana yakin lalée. Nomor tiga. Nyang keuempat ureuëng di sampéng hana carông teungingi. Hana yakin bacut. Nyan limbo peuet. Ya, nangku, nyang kalon. Peuet boh macam model. Berarti teukeudi nyan lé ureuëng cah bunoe. Lé ureuëng carông lalée gobnyan. Nyan tanyoe nyang hana carông nyang yakin lom nomor satu. Nyang ka geubagi lé Allah. Nyoe kheueh syarat nyang peurtama, kunci keusuksesan, beuceureudik, beucarông. Nyang keudua, beuék meuulang gata. Ya, beuék meuulang gata kiban tameuulang nyang keu lheueh tabuet nyang paleng kureueng beuna taulang meulhée ga, meutujoh ga. Nyan troh keunan kunci keubeurhasilan. Kon seukeudar ka lheueh buet trön balée ka lheueh. Ya, oh nia ék ulang lom, meuulang lom. Mungken nyang meuteumé-teumé juara nyang keu awak rajin-rajin meuulang. Ya, nyang keu lhée di sampéng bunoe, nyang keudua, nyang peurtama ceureudik, nyang keudua ék meuulang, nyang keu lhée beuna pikeran. Ya, kiban pikeran, beuna pikeran, beuna geupeuduli keu iéleumé. Abée ho meunan. Ka hanjeuet hafai ka keuhan. Beuyakin bacut. Beutatem peuduli. Oh nyoe hana jeuet kiban cara beujeuet nyoe kuho kujak bak teungku tok nyang lah. Troh keunan. Beuna pikeran, beuna tapeuduli keu iéleumé, kunci keubeurhasilan. Nyang keupeuet beuna beulanja. Mapeue beulanja teungku? Hai eumpung pruet. Bu, bu. Ha, ya. Beulanja keupeue keu bu? Kon beulanja meunan ék beuet beuna culok beulanja lam alun. Enteuk tu ureueng chik nyoe yah beurah carat nyan beuna beulanja watée ék beuet. Culok lé péng. Lam alun kon keu bu. Keu ié keunoe deuk grah nyang keu bu tanyoe. Dah kalau ka kirém breuh nyang keu beulanja. Ka kirém kot nyang keu beulanja. Keu bloe kitab lom. Ya, bèk enteuk pun hana kitab. Ya, ka? Ya, peureulèe beulanja keu bloe kitab. Keu pakaian lom. Ya, ka? Nyoe lagèe ék jamaah pakaian putéh mandum, piah putéh mandum. Ya, ka? Ya, beulanja keunan, kon beulanja culok lam balum bunoe teuibeuk kon. Nyan kheun beulanja. Keumudian nyang keulimong peutunyok gurèe patéh lé gata. Jadi beutapatéh peue nyang gurèe peugah. Nyang teumasok nyang gurèe peugah peue nyan nyang keu teumasok haba gurèe peuraturan. Nyang peuraturan-peuraturan dayah nyang ka lheueh peugah nyan mandum haba gurèe. Mandum haba gurèe nyan. Peue keuh peuraturan nyang geupeugah lé seksi peundidikan, lé seksi jamaah, seksi keuamanan, seksi peue lom nyan bilék, seksi peue lom le seksi, nyan seksi listrik. Seksi ié, le seksi. Nyan mandum peuraturan-peuraturan, nyan mandum haba gurèe. Sabab ladum na meunoe, meunyoe kon gurèe droe limong boh watèe, kon gurèe. Mandum gurèe. Meukeubeutulan nyan limong droe tugaih ateueh tanyoe. Mandum gurèe. Ya, maka jih nyan. Keupeue geujak peugöt peuraturan-peuraturan nyoe keuh supaya jeuet teupeutunyok geutanyoe. Supaya jeuet bagaih meurumpok iéleumé nyang tabeuet, seuhingga geupeugöt peuraturan-peuraturan. Oh nyan lam peuraturan na deunda-deunda lom keu tanyoe mandum. Nyoe umpama jih peue geupeugöt lé seksi peundidikan umpama jih peuraturan ék beuet ka meupeue poh dumpeue. Ya ka, ka geutukok céng-céng laju geutukok bèe lé meunoe. Ya, óh lheueh nyan geujak kontrol lom. Meunyoe hana taék keunong awé lom. Nyan keu tanyoe mandum. Keu tanyoe mandum. Sehingga hana rukée ban peugöt, kiban cara tapeugöt beu ék beuet, nyoe payah tapeukeunong awé, ka geukeunong awé. Deumi geutanyoe geupeukeunong awé. Deumi geutanyoe. Supaya geutanyoe beujeuet keu buet, beujeuet keu ureuëng. Kong beungéh. Kong beungéh. Lantaran sayang, keunong awé. Meunyoe hana sayang, hana keunong awé. Oh, meunan. Hai kupeureumeun. Nyan tanda sayang kong beungéh. Bak lahé nyan kalon beungéh, tapi pada batinnya sayang. Cukup sayang keu geutanyoe nyang peunumpang kapa, cukup sayang, beuseulamat beutroh bak tujuan. Sehingga pakteuk geuteupot, geuteupot. Meunan cit si laén jamaah lom geukontrol lom, lheueh geubuka ka geubi pengumuman kontrol lom. Ladôm troh bak geutot ie nyang galang meususah payah geujak bak ie geutot ie lom. Nyan dum sayang. Nyan dum sayang. Ya. Kon beungéh, sayang. Ya kan? Nyang keupeue geujak tot ie? Geupoh jén lam tuboh. Jén geutuek aju, gaéh aju, gaéh aju. Beudôh sesi jamaah peukeunong ie jiplueng jén. Ai plueng jén teuma ho beurangkat keunoe lam syeuruga. Nyoe pakat jamaah kon pakat jak lam syeuruga. Tabang geukheun hai ka beudôh, hai meutuwah, hai ka jak lam syeuruga. Meunyoe hana peukeunong ie, kadang ngon geubri pengumuman han tabeudôh, keunong ie bagoe tabeudôh, jai plueng jén. Ata nyoe jén mandum. Bada meuiblih. Ie tanyoe gak-gak mandum. Gak-gak mandum, mai kandong iblih bunoe. Nyang keuh kadang-kadang payah peukeunong awé. Payah peukeunong awé. Kadang-kadang payah geutot ie. Untuk jeuet poh jén bunoe nyang keuh sayang supaya geujeuet roh lam syeuruga. Ya, meunan cit lom seksi laén. Umpama jih seksi laén, seksi nyang gotong royong, geuyue gotong royong mandum nyan. Ya, geutanyoe mandum. Geutanyoe mandum. Meunteuh beugleh-beugleh kuto droe-droe. Geutanyoe mandum. Ya, ka? Hai toh geutanyoe mandum nyan teumasok amalan. Tiôm broh tacok ka geutuléh lé malaikat. Maka amalan. Gantoe geukheun lé Abon, "Hai, keunoe-keunoe kacok syeuruga empat." Ya, ka? Ata iduek ridha Allah ka hana tateupat. Geutom ridha Allah lam keubajikan, hana peugah pat. Ladôm tamong syeuruga ngon geukuk-kuk broh. Ina meurumpok ridha. Ladôm ngon geuék buet. Ladôm ngon jakin jamaah. Ya ka? Ya ka? Pati geujalankan peraturan bunoe, walaupun lam teubingkeng-bingkeng, nyan mandum keu geutanyoe, supaya jeuet roh lam syeuruga. Lagée tapeugah bunoe geupoh jén, geupuéh jén lam tuboh. Ha, nyoe keuh mandum meunan. Peue seksi lom seksi ie pih meunan cit bunoe, ya. Wajéb tapatéh geutanyoe tajalankan peue nyang ka geujalankan tugaih lé seksi ie bunoe. Peugah bék peuudeb, bék peuudeb. Meunan cit seksi listrik. Di meunan cit nyoe ka lheueh peugah eunteuk nyan bék cok-cok lampu nyan bak balée beuh, peutang lam bilék beuh. Nah, tajalankan. Karena nyang hana tajalankan lagée haba bunoe. Hacu lampu peue haba rumoh. Kon ho roh, kon lam keujahatan. Nyang keuh teumasok keunan gunci keubeurhasilan. Meunan cit lom bak seksi peue lom, seksi keuamanan nyang cukôp brat lom. Ka lheueh peugah nyan payah lakée idhin ho mantong meujak. Uwoe lakée idhin peue mantong. Ya, nyan mandum keu geutanyoe. Menyalahi geucukôp keu geutanyoe. Geupoh jén mandum keu geutanyoe nyang geulakukan oleh gurée-gurée lewat peraturan-peraturan nyang ka geuteutapkan. Nyan ingat mandum keu geutanyoe. Na tapatéh, na tajalankan nyan mandum, nyoe insya Allah akan meurumpok keusuksesan dalam meununtut ilmu. Kemudian, nyang keunam nyang taboh teuk beupanjang jameun. Nyan kunci keusuksesan. Beupanjang jameun bék tiat buet kawoe wét. Bilah-bilah, kiban cit beuet laju. Beutroh bak bu keudeh bu. Ya, kon seukeuda beutroh bak bu nyang bu ék tasumbot lom, bu meunan cita-cita. Cita-cita nyoe buet mudong ka hana geuyue buet di gampông ka jeuet. Ya, ka mudong glak. Ya, beuna cita-cita buéh bu ék tasumbot. Beuna cita-cita bu ék tapeudong dayah, hana tawoe nyang ukuran. Kadang-kadang nyang bu ék tapeutumbot tabantu gob nyang ka peudong dayah. Nyang meunan, bék hana meujangkawoe ka hana lé. Ya, nyan deungon na meunan bandum boh bunoe, insya Allah akan mendapat kesuksesan dalam geutanyoe menuntut ilmu. Ya. Kemudian, pesan yang kamoe pesan kepada anak-anak kami, di saat kita pulang ke kampung, ingat kita ini cermin orang. Geutanyoe teumpat ilho-lho gob meutu'oh gampông. Makanya, sediakan cermin yang baik. Adik ilho lé gob göt, bék cermin brok, bék cermin beukah, cermin nyang göt. Lam artian tampakkan jati dirimu selaku santri. Nyang keuh bunoe lewat ka lheueh-lheueh bunoe tajalankan nyang nam boh bunoe, ka biasa berjamaah, ka biasa taék buet, ka na iéleumé, ka taamalkan, nyang mudah-mudahan terbawa sampai ke kampung halaman. Sabab ka biasa, ka biasa lam dayah. Meunan bang ka meutipék laju lam musala, meunan cit ateueh gampông. Ka meutipék laju keudeh bak jamaah, lantaran ka biasa. Nyoe lam dayah ka biasa geutanyoe hana geutiup-tiup lé seksi jamaah, lé seksi pendidikan. Ha, ateueh gampông meunan cit. Terbawa, latat lazem kayém biasa keunoe ikot. Nyang keuh. Latat lazem kayém biasa, peue nyang biasa nyang, peue nyang lazem nyan biasa. Nyoe inoe lam dayah dalé bak tiup-tiup lé teungku. Eutiup lé seksi pendidikan, eutiup lé seksi jamaah, eutiup lé seksi keamanan. Nyan troh gampông lé tiup-tiup lé yah. Oh, tiga ma. Ho bak wifi. Oh, tiga, ho, main chip. Nyang galak, pakon ka biasa geutiup-tiup nyoe. Ateueh gampông terbawa. Makanya bawalah cermin yang baik. Nyoe keuh di, lam artian peue? Di saat kita melakukan apa saja, ke mana saja, apa saja yang kita ucapkan, ilmu ke depan, bék nafsu keu, tapi peue cit iéleumé keu apa saja yang kita lakukan. Iéleumé keu. Sabab meunyoe nafsu keu, nyan teutap meupaloe. Iéleumé keu lagée keu lé ureuëng tuha. Bék gadôh ingat beuh. Na ingat seulamat beuh. Nyang keuh. Peue makna na ingat seulamat? Nyang keuh watée tapeubuet-buet iéleumé keu bah. Nyoe jeuet tajak lam agama jeuet, han meuneutang jak. Nyoe han jeuet tinggalkan. Nyoe jeuet tapeugah, peugah. Nyoe han jeuet tinggalkan, im. Semuanya iéleumé keu. Ka kheun iéleumé jeuet, baru laksanakan. Bék nafsu keu meupaloe. Itulah yang kami pesankan kepada anak-anak kami, supaya selamat dunia dan akhirat. Kemudian juga kata-kata minta maaf kami yang terutama sekali kami selaku Dewan Guru, semuanya melalui lisan ulôn tuan. Kamoe lakée bak Abu beurayeuk that meuáh, nyang mana kadang-kadang dalam kamoe menjalankan tugas le kekurangan-kekurangan, dalam kamoe meuseumeubeuet le kekurangan-kekurangan. Nyoe siploh jaroe di ateueh ulée kamoe meulakée meuáh bak Abu kamoe bersama. Kemudian juga kata-kata minta maaf kami sesama Dewan Guru nyang mana kadang na khilaf, sampai-sampai kadang jeuet keu karu. Na kadang tutur haba sampai jeuet kadang keu teupéh até. Na tingkah laku kadang hana berkeunang. bersama-sama dewan guru nyoe meunan cit sama-sama kita meumaaf-maaf supaya jeuet lancar dalam geutanyoe mengayomi bahtera yang kita dayung ini. Karena di saat ada kekompakan, kebersamaan, kebersatuan, di situlah terjadinya tolong-menolong. Manyang keuh talakée bak Allah, dewan-dewan guru geutanyoe banmandum beusehat badan, sehat pikiran selalu, beurôh lam taat selalu, beurôh lam saling membantu, saling menghargai sesama dewan-dewan guru. Adakala sesama seksinya, adakala antara seksi-seksi yang lain, ada saling bantu-membantu. Sebab dengan na saling bantu-membantu nyoe keuh mudah kita menjalankan tugas dengan adanya kerjasama kita semua. Saling kompak, saling bersatu. Dengan itulah bisa mudah. Lagée geukheun lé Nabi. Geukheun lé Nabi, "Kunu kayadaini, wala takunu kauzunaini." Beujeuet gata lagée dua jaroe. Bék jeuet gata lagée dua geulinyueng. Nyang takalon teuk, beujeuet gata lagée dua jaroe. Peue dua jaroe? Kompak dua jaroe. Jaroe nun ngon jaroe wie kompak. Saling kerja sama, saling muphom. Nyang kalon bak jak mantong kalon. Watée jak jaroe nun meuayeuen ukeue, jaroe wie muphom ya treb likot. Watée jaroe wie jak ukeue, jaroe nun muphom ya treb likot. Ya, meunyoe hana muphom ka keuh watée tajak lagée pocong. Meunoe tajak, hanjeuet tajak. Nyang kalon. Ya, nyang tanda peue? Saling muphom. Saling muphom. Ya. Dan juga saling membantu. Ai toh membantu nyoe sakét jaroe wie, peuubat lé jaroe nun. Nyang kalon. Sakét jaroe nun dipeuubat lé jaroe wie. Ka sakét jaroe nun siblah, geukeureuja lé jaroe wie. Trok bak pajoh bu keureuja lé jaroe wie, cleaning service cak na peue nyoe. Nyang kalon, saling membantu. Beusaling membantu deh. Beulagée dua jaroe. Ya, ga? Beulagée dua jaroe. Ha. Óh lheueh nyan saling pengertian, saling muphom. Ateueh saling muphom, jaroe nun peue tugaih jaroe nun? Meuáh. Ha? Meuáh jaroe nun. Ah, watée tasalam keu ngon jaroe nun. Óh lheueh nyan tapajoh bu, tajieb ié ngon jaroe nun. Jaroe wie peue tugaih? Tugaih likot. Jaroe wie likot tugaih. Bagian pembersihan. Ah, bagian pembersihan jaroe wie. Ya, di jaroe nun nyoe muphom. Ah, jaroe nun nyoe muphom jih. Ah, watée ka na beulanja, ibloe jeuem lé jaroe nun, ipakée bak jaroe wie. Ya, meutanda muphom. Ah, watée na beulanja jaroe nun, ipakée lé jaroe wie, tanda muphom. Ya, ya, jaroe wie bék cleaning service tapi ya pakée jeuem-jeuem saboh. Ya, muphom, muphom. Ya, meunan cit bak geutanyoe. Ya. Nyan seksi nyoe umpama jih bagian, ya, nyan saling membantu bunoe na seksi bagian gobnyan bagian pajoh-pajoh khanuri. Tarfik, seumayang manyét, nyang keu muphom, geukonek seksi laén. Ya, ka? Keuneuk geukonek, ka? Nyang geukonek seksi laén, oh, nyan seksi keubeusihan. Hana teungoh kutarek brôh. Oh, piôh ilée ka tarek, tarek brôh ilée. Ya, muphom, muphom. Ya. Saling pengertian. Oho, seksi letek teungoh tarék-tarék kawat. Oh, keubah tarék brui lé. Nyang lam muphom. Ya. Oho, seksi keamanan. Ana teungoh kutiup-tiup aneuk miet nyoe. Oh, piôh ilée. Tu'um breuh ilée. Ya, tanda muphom. Ya, nyan kheun na persatuan. Mudah-mudahan beulagée nyan, beulagée dua jaroe lagée geupeugah lé Nabi. Dan bahkan meunyoe na lagée dua jaroe saling membantu, kon tahap nyan mantong. Ha? Kon tahap nyan mantong. Troh bak tahap nyoe umpama jih. Nyoe contoh. Ya, umpama jih na dewan guru nyang ka meurijoh-rijoh ie babah. Ai pakon meurijoh-rijoh ie babah? Ka teuingat keu mak aneuk miet. Ha? Teuingat keu mak aneuk miet. Teuingat keu ngon udeb. Geukalon lé keutua umum. Ai pakon ka meurijoh-rijoh ie babah? Ah, maksud jih ka teutahe-tahe lah meunan. Geupeugah teuk, bèk riôh-riôh keutua umum. Ka teuingat keu awak beuladé. Teuma pakon cit meunan? Pakon han kapinang ju? Idamé na. Idamé na. Nyoe keuh ka teutahe-tahe. Ya, geukheun laju, oh, pakon han kapeugah barokon. Peue meudeh barokon kapeugah. Ka keuh bri pengumuman seluruh dewan guru na rapat penting. Oh, duek lam rapat, peue haba, geupeugah ju, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe tujuan kamoe undang keunoe, tameuduek siat. Nyoe gara-gara beurita peunteng, kana ngon geutanyoe ka meurijoh-rijoh ie babah." Jaga deuh-deuh. Teuma peue nyan keutua umum? Nyoe deuk kon bu, grah kon ie lé. Geupék-pék kon teungeut, geubleuk-bleuk kon jaga. Han keumah lé. Peue teuma nyan? Ka teuingat keu peundampéng. Ma peue tutah pakon han pinang laju? Hana dinamé. Nyoe keuh tujuan. Rapat nyoe keuh rapat peunteng. Ya, tu laju dewan guru. Oh, nyan mantong susah. Dan terang dewan guru meunoe kompak. Bersatu, nyan mantong susah. Hana peue susah. Tatanggong laju, tatheun laju, geutanyoe 100 ribèe sapo. Oh, 100 ribèe dewan guru padum, 300 droe. 330 juta. Ha? 30 juta. Ka glah 10 manyam meuh. 10 manyam meuh ka glah, ka glah kamoe. Nyang galak meunyoe kompak tu keunan jeuet tapeugah. Ya, teuma keu peunuwoe teungku. Kan peunuwoe lom. Geukheun lé awak glah tujoh, bak kamoe na si Salén. Kheun awak glah nam, kamoe pih na si Salén teungku. Kheun awak glah limong, kamoe na si Salén. Kheun awak glah peuet, kamoe na meudua Salén. Kheun awak glah lhèe, kamoe na meupeuet. Kheun awak glah dua, kamoe na meulimong. Kheun awak glah sa, kamoe na nam. Kheun awak glah sa isi, kamoe na tujoh. Awaknyan ramé. Ah, ramé ureueng maksud jih. Ramé ureueng ka ramé teubiet. Le teubiet. Nyang galak padum glah Salém ka. Hana peue susah peunuwoe padum glah Salém. Nyan meunyoe lagèe nyan tahi hai theun ai 300 peunuwoe. Tronton bayah tren. Hai theun ai 300 peunuwoe tronton bayah tren. Nyang galak nyoe kompak. Oh, nyan tu lé ureueng inong blah deh, ai bak kamoe na ranup. Eh, ranup ka na soe tanggong. Tu ureueng inong laén lom bak kamoe gambé. Tu laén lom i kamoe bungong lawang, awak tabang. Ai digeuleu bungong lawang. Ya. Maju cu-cu teupeu. Teuôt lé ureueng inong laén lom bak kamoe na kosmetik. Kosmetik kamoe tanggong. Teuôt lé ureueng inong laén lom, bagian dalam kamoe tanggong. Ya, ka leungkap, ka leungkap. Meunyoe ka troh bagian dalam kheun ka leungkap. Nyan kalon, nyan troh keunan jeuet tapeugöt. Nyang tai meunyoe, nyoe contoh umpama jih, ya, contoh untuk keukompakan, kan? Ya, troh keunan. Sehingga han beurijoh-rijoh ié babah lé. Ma teungku kadang ureueng ka na kiban, ka lheueh meukawen, kadang reuncana saboh teuk. Maksud jih reuncana saboh teuk teungoh uroe akhirat. Nyoe kon tumpang kieng lé ata nyang ka na. Ayeue ta na, mata nyoe taboh habéh, ya. Lantaran pre namé, ya. Ya. Kon keumeunan, ureueng inong maklumlah, ya. Ya, lantaran pre namé, ya. Jeuet mita saboh teuk. Maksud jih singoh uroe akhirat. Ata bantu gob. Peukawen ureueng kon saban ngon tapeugöt seumeujid. Ya, seolah-olah singoh uroe akhirat saboh teuk. Ya, nyan keuneuk peugah, troh keunan. Troh keunan jeuet nyoe kompak. Nyan insya Allah meunyoe umpama jih, nyan umpama jih tajalankan meunan, mungken balée ijo singoh balée abu, ék balée abu dunoe awak ék. Hana soe teubiet, keunan pakon? Na ubat meurijoh-rijoh ié babah teungoh. Ya, hana teuingat lé keu inamé meukawen, hana teuingat lé. Teuma? Ya, ka? Ya, dunoe awak ék balée abu watée buet. Keunan hana woe-woe, keunan pakon deh, meunyoe jeuet teungoh dewan guru nyan, inamé ka u dalam. Peunuwoe ka u dalam. Ya, nyan troh keunan, troh keunan. Padahai kan hana le that 100 ribée teupeu. Tibuleuen hana teuntée na ureueng meukawen sidroe, ya. Ya, troh keunan keuneuk peugah, meunyoe keukompakan. Nyang payah taboh nan peue meukawen julu-julu, ya taboh nan. Ya. Ai toh kiban meukawen lulu, toh keunong ma nyang ka meurijoh-rijoh ié babah, nyang keu nyan keunong. Adi peuleueh lé peulewat lé taboh. Ya, nyan keuneuk peugah meunyoe kompak troh keunan keuneuk peugah. Ya, nyoe keuh mudah-mudahan taharab bak Allah beukompak Dewan Guru Dayah Ulée Titi. Ya, dalam mengayomi nyoe. Ya, ka? Nahkoda dalam menjalankan kapal yang geunakodai oleh Am Karam Abu geutanyoe bersama. Nyang geutanyoe selaku Dewan Guru lagée tapeugah bunoe selaku kru-kru kapal. Jadi meunyoe kompak kru kapal, saling pengertian, saling membantu, nyoe penumpang-penumpang nyoe akan puas, seulamat troh keudeh bak teumpat, bak tujuan. Mudah-mudahan beulagée nyan talakée bak Allah. Ya, kemudian juga kata-kata maaf kami, kami minta kepada anak-anak kami yang mana kadang dalam kami mengayomi anda-anda sekalian, kadang bak seumeubeuet hana puas, nyang kureueng keumampuan kamoe. Nyoe juga 10 jaroe dak tuh lé kamoe lakée meuáh. Mudah-mudahan deungon na maáf-maáfan lagée nyoe, mulai dari Abu Dewan Guru sampai aneuk murid kamoe banmandum, nyoe mudah-mudahan dalam tahadapi bulan suci Ramadan ke depan, nyoe supaya bersih semuanya, lahé dan batin. Lagée geukheun lé ulama sufi, buleuen Rajab peugleh tuboh, buleuen Syakban troh peugleh até, buleuen Ramadhan peugleh nyawöng. Beukeunong-keunong, wahai syedara. Nyoe keuh mudah-mudahan deungon na ka gleh lahé dan batin, mudah mangat bak taibadat dalam buleuen suci Ramadhan, dan akhirnya memuaskan ganjaran-ganjaran, balasan-balasan singoh di Yaumil Qiyamah. Mudah-mudahan nyoe keuh mantong sedikit sepatah kata dari kamoe mewakili Dewan Guru, leubeh dan kureueng kamoe lakée meuáh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.